con un nuevo video para el canal. Hoy estamos con este slime, fíjense, que hoy mismo hice con un boutique slime que venden en el Coles. Si ustedes no saben qué es Coles, pónganme en los comentarios para yo saber qué es Coles, para que ustedes sepan. Bueno, este slime es de lo más rico, más suave, más frío, más caliente del mundo, porque lo acabo de hacer hoy mismo y se estira cantidad. Miren, me voy a poner para atrás para que vean cómo se estira. Miren, ya que se me está llenando la cámara. Esto se estira cantidad. Es un slime rico, saludable, amante y queso, que hay veces cuando a él le da la gana, cuando él mismo quiere, se tira peitos como el más o menos. Es un slime muy rico que he hecho hoy, porque es de lo más cool. En otro video les voy a enseñar cómo hacer el slime para que no vean que soy muy tramposa, para que vean. Y no se lo ven en la ropa, porque se les va a picar todos en la ropa. Como le pasó a una compañera que tenía aquí y se fue porque le pegué eso en la ropa. Bueno, después les enseño eso. Los ingredientes son los próximos: pegamento, agua, líquido para lentillas, colorante artificial. Eso es opcional. Si quieren echar el colorante, brillantina, que también es opcional, como lo eché yo. Miren, todo gracias. Y ya, revuelven, para que se les sea así, muy bonito. Yo lo que hice fue, en el paso lo que yo estaba haciendo mi slime, primero eché el pegamento, después eché el colorante, le hice muchas gotas porque quería que quedara muy oscuro. Y revolví hasta tener el color muy bonito, el color deseado, como se dice. Entonces, después le eché el agua, revolví, así que me quedó mucha agua y lo quise botar. ¿Cómo se hace? Después le eché el activador como el líquido para lentillas. Revolví y me quedó este slime. Al principio se me quedaba pegado en todas partes y yo no quería eso, por eso le eché más líquido para lentillas. Y no se me pegó más a las manos, se me hizo suave al principio y después se me hizo todo este slime riquísimo, hermosísimo que me he hecho. Yo los ingredientes quise comprarlos en Coles, ustedes digan, ya les dije, y compré los ingredientes ahí, un momento, y los compré, pero después quise hacer, para que no gastar tanto dinero, déjame comprar el otro pegamento para hacer eso. Pero a mis pegamentos yo los eché en un botecito pequeño y los puse como una etiqueta de slime, más o menos así. Después en otro video les enseño para que vean que no soy mentirosa. Bueno, esto ha sido todo por el día de hoy. No, todo por el día de hoy, no. Bueno, en un par de minutos, horas, segundos, todo eso. ¡Uy! ¡Mierda! Los juro, tengan cuidado por cuando se les caiga el piso. Parece que se recoge todo y casi se da y saltemos. Ya me acabo de pasar. Bueno, esto ha sido el video de hoy. Y otra cosa. Cuando lo estiran se ve transparente. Pero mira, como he echado mucha brillantina o eso, se me queda un slime riquísimo, hermosísimo. Está de lo más cool, me encanta, en serio, me encanta este slime. Miren, y suscríbanse y denle un like a este video para llegar a los 2000 suscriptores y para hacer un sorteo si puedo. ¡Mua! Hasta la próxima.